Ia ka'u a raica na lomalagi vou kei na vuravura vou, ni sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa. Ia sa segai sara na wasawasa. Ia koi au ko Joni au a raica na koro tabu ko Jerusalemi vou, sa lako sobu mai vua na Kalou mai lomalagi, a sa uku cavu me vaka na goneyalewa sa uku me lako vua na watina. Ia ka'u a rogoca e dua na domo levu mai lomalagi sa kaya, Raica, a vale ni Kalou sa tu vei ira na tamata. Ia ena tiko vata kei ira ko koya, ia era na nona tamata, ia ko koya na Kalou ena tiko vata kei ira me nodra Kalou. Ia na Kalou ena tavoya tani kece ga na wainimata mai na matadra. Ia ena sega tale na ciba se na rarawa se na tagi, ka na sega tale na vutugu, ni sa takali tani na ka makawa. Balavu na kei tukutuku. Cabe, vanua seu, vanua turaga Tui Kulaga. Ina ivi na keimuri ketu. Kamunaga sa cabe sa tiko mai na vanua. Vanua levu. Sa turaga Tui Kubu. Ka levu na vakavinavinaka. Rawa ni tu mai. Sa mai qaravi rawa na wasoma. Sa mai caka tale e dua na cakacaka vakaturaga. Loma ni matavuvale ni tai. Sa tu na makubuqu. Tu gona. Sa mai solia vei kemudou na mai tai ena siga nikua. Sa vakataberaitaki. Kalougata tiko na veiqaravi, lotu tiko veiqaravi tai. Sa tu na siga ni mataka. Dau veilomani tiko ga. Veilomani vinaka. Sa veivakataudeitaki kina o Karisito ena vuravura oqo. Mana. Dina. Dra liga dra turaga Ramasi. Kamunaga, kamunaga vakaturaga sa ivono tiko ni cakacaka sa mai qaravi rawa tiko ena yakavi nikua. Kamunaga vakaturaga sa cabe saka tiko mai na vanua vakaturaga. Limo levu ira turaga Tui Kubu kei na nona yavusa kei na nona mataivalu. A cabe tiko yani ki na vanua, i vanua seu, ira turaga Tui Vulaga, turaga Tui Naivi. Wiri saka tiko turaga Tui Kabara, wiri saka tiko turaga Tui Kubuca kei na turaga Ramasi. Sa vakavinavinaka tiko vakalevu ni mai veivakayacori tale tiko dau ivalavala vakavanua vakaturaga. Me vaka tiko ilakolako na yakavi nikua, sa ilakolako tiko ga o dra ilakolako lalai. Dua sa lewa me ratou lako vugodra. Me ra lai kauta mai na goi tai. Ilakolako na yakavi nikua, kevaka mada ga e sega ka dou mai qarava, e sega ni dua ka keitou mai qaravi kina, keitou vakabauta. Ko veitou itavi, ko veitou ilesilesi. Keitou sa lai kauta galugalu mai e godra vugo i keitou. Ka yacova tu mai siga nikua keitou sa talanoa tikina tu ga. Sa mai galu e dua domo ka dau veivakaturagataki e veiyagayagani na loma ni vale. Sa mai galu e dua domo, domo ni veiwekani. Domo e sega ni dau via vakalailaina e dua ka, e vakalevulevu e ka taucoko ga. Vei keitou vugona keitou sa bau kila, sa bau yaco kina na kauti keitou yani ki na nomudou dela ni vakaturaga. E vakaraitaki tu, au na kauwaitaki tu a veiwekani. Keitou lai sili matobu mai Kubu. Keitou gade ena tobu ni ura. E vinakata o tai me keitou raica tale ga na vanua vakaturaga. Ia e dina sara e mai toto tu vei koya vanua sa mai lakova ka veiwekani kina. Keitou vugona sa dua siga dredre vei keitou na siga nikua. Sa vakavinavinaka tiko vakalevu ivakarau ni veivakaturagataki. Vakayacori tale tiko na veiqaravi na yakavi nikua. Au sa laveta ga kamunaga ki lagi, sa mai lako ko tai. Ia au taudra ni veiwekani ena kakua sara ni na tagutu se me na kamusu ena dua gauna. Vakabauta e mai beka tadra i tai. A vugoi keitou ka mai semaka e dua veiwekani. A veiwekani me na dei tu ka tawamudu. Au sa lave mudou kamunaga ki vua Tamada mai lagi. Tamada sa tabogo, koya ka tekivuna ka na kaciva tale tiko ga i lakolako me sobuta mai veivakalougatataki. Kalougata saka tiko vanua vakaturaga na Limo Levu. Kalougata saka tiko turaga Tui Kubu kei na nona mataivalu. Kalougata saka tiko ratou wekamudou mai Vanua Seu. Kalougata tiko turaga Tui Kabara, Tui Kubuca kei ra turaga Ramasi. Weta iliuliu tiko ga Karisito ka yabaki vinaka vei keitou, ka maroroi vinaka tu mada e goi tai ni siga ni mataka. Mana. Ei, dina. Vamudou. Ni sa kaciva kina na bula na Kalou, e sa lesu vei kemuni. E sa dabe na mataveiwekani edaidai. Sa mai davo na nodra idavodavo ena siga nikua. Era na lai me na rokovi tiko kina na bula, me dokai tiko kina na bula na sui. Sa gole vinaka kina na bula. Thank you. Yaca ni Kalou ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Eda kidavaki tiko kina na turaga kei na marama, na veiwekani. Vakarokoroko sulutu ena siga levu edaidai ena noda mai qarava lotu ena noda cau vinavinaka vakavunibula sa na iluti keda. Ka da sa nuitaki ni na vukei keda tiko na Kalou ena noda qaravi koya, ka vakananumi koya tiko ena vunibula yaga sa qai mai lesu ena vica na siga sa oti. Sa sureti kina meda na vakanamata sara vua na Kalou, ka vakuria na noda veiqaravi ena mataka edaidai. Ena sere 221. 221 ni sere. Sa kerei kina meda tucake, meda lagata na sere vua na Kalou. Sa dodonu mo ni rokovi, sa kilikili sara mo ni dokai na Kalou ena veigauna kece sara ni bula. Ni keimami sarava na we ni ligamuni na Kalou ena bula, keimami sa vakacerecerea ga na yacamuni. Ka sa vakavinavinakataka na nomuni gauna vinaka na Kalou. Ena yaca i Jisu, na neimami Turaga, koya ka vakatavulici keimami, keimami dau masu ga vei kemuni ka kaya vata, Tamai keimami. Vosa ni Kalou me noda vata na mataka nikua, Same 103, Same 103, tekivu na kena wiliki mai na ika13 i tikina, vakacegu ni sa wiliki oti na wase ni vola oqo. Sa rerevaki koya kei na nona ivalavala dodonu ki vei ira na luvedra kei na makubudra. Vei ira era sa vakabauta na nona veiyalayalati, kei ira era sa nanuma tiko na nona ivakaro me ra cakava. Sa vakataudeitaka o Jiova na nona itikotiko vakaturaga mai lomalagi, ka sa lewa na ka kece ga na nona mata. Vinaka vei Jiova na yaloqu. Me na tuberi keda na Kalou na nona vosa, ka wili oti vei keda, sa vakasoqo na kena levu. Ga keda na sere qai vagani tiko mai na maliwa ni veivosa eso, na tau tiko vei keda. Na drau na tani vanua vakaturaga, i Naivi, vakaturaga na Tui Naivi. E matabure vakaturaga, marama, mai na vata nona lotu ni veitalatala. O na wekada lomani, Sa mai talaci nona iga nikua. Tu cake nona iga nikua. Qu taucia na vanua i vanua na Nimoli. Taumada ni vakamacalataki na turaga mai koto na iga nikua. Na Treisea Vabati. Na Treisea Vabati. E tubutubu turaga, e yacana mai na vu era vakaturaga, vakavunihalevu, Tuekubu. A ritadra kei Vuere, taukei Vunitawalo, dua na turaga na italatala qase. E lamaki na itubutubu turaga o Ratu Aisea, e mai talacia nikua. Itubutubu marama. A lako mai na mataqali valevale kei tutu vakaturaga, na yavusa, na sauturaga, na sauturaga, turaga na Vunihalevu, Tuekubu. Na turaga yalovina a mai dai ni keda nikua. A vakavinavinaka vakalevu vei iko na vanua. Tavalequ Aisea. Vakamadeni vei keimami na ivakarau. Me dai ka vua kei na turaga. Gauna vakarau me veitalatala kei na tikina tisaipeli. Au sa laivi vei kemudou e dua na ivakarau. Dou muria na we ni yavaqu. Vakamoce o ni vanua na ni moce vei kemuru. Muri moce o Ratu Aisea Vabati. Muri gole o ni vacegu. Me lai vakalougatataki vei kemuru na Kalou. Tadra o na tani vanua i Naivi. Vaka turaga na Tui Naivi. U tu cake na vuku ni vanua na ni Molevu. U tauci na vo ni vakacaucautaki. Vaka da mai dai ni keda na higa nikua. A ko dai ke o kina kina. Ni tu sara na italatala. Tu sara na Kristian vakacegu ni noda tu, lotu i Viti. Ni tu sara na turaga, marama, kemuni ragone, cauravou. Da mai tiko rawa ena valenilotu oqo ena vale edaidai, da mai talaca kina na tavalequ koya mai davo koto vei keda edaidai. Dua ga na tiki ni vola e tukuna, dau tukuna wasoma ka, au dau tukuna wasoma tale ga ena veigauna. Me da vakarau ni se siga toka. Ena yaco mai na siga, da sega sara ga ni kila, da sega ni tadra. Ni sa na biuta yani kina na vuravura oqo. Ki vua ga na nona. Ena cakacaka vakalotu, na soli ka, sega vakadua ni dau muce. Tara na valenilotu o Tauyavutaki ko Vatuyalewa mai Kalabu, koya sara ga e dua vei ira na kena liga ena soli na ka vaka na cakacaka. Na nona ilavo, solia na nona ilavo me baleta kena tara na valenilotu. Au vakabauta e dua na sa mai raici ke dau vakadinadinataka na tikina au tukuna toka oqo. Ni o koya e sega ni dau guileca vakadua na ka e vakalotu me kacivaki me sega ni solia. Ena soli. Kasi levu vakacegu. E saka na italatala. E tiko na turaga, tiko na marama. Au tu cake saka me dua na noqu vosa lekaleka. Sa au ka saka kina kena levu. Nawanawa. Dua na nomudou gone na kei keitou mai Vatulele. A dabe i Dakuqu. Vuna na qase levu vakacegu, liuliu ni bula raraba. Io ni vavakoso na valenilotu vinaka na tiki na mataka nikua. Vuku na tou na qase na itikotiko ni lotu, na kena ivavakoso vakadua. Sa kacivi na mataka nikua me bau dua na neitou itavi me keitou tukuna e vica na ka baleta na neitou mai veitokani na iotioti ni gauna vata kei na turaga na wekada sa kacivi. Waisea, e dua na turaga mai vakaitavi, me vaka da sa rogoca na neitou itikotiko ni lotu. Ka sa rairai mai solia tiko na nona iotioti ni kaukauwa. Sa bera ni solia na dua na vanua e veiqaravi kina. Baleta ni sa vakarau me na biuti keda. Mai liuliu ni wasewase naba 2, na yasa ni koro koya datou tu yani kina na veiqaravi. Ka sa mai vakacegu na yabaki beka sa oti. Ka dau vunau yaco na loma ni tabacakacaka o Nasinu. Ka dua na tikina au via tukuna nikua, kevaka e dua na tiki ni Vola Tabu keitou vakabauta ni a rogoca o koya. Na vosa ka cavuti vei Josua, ko iko mo tamata kaukauwa ka qaqa, ia mo qaqa sara. Kila ni ra turaga dodonu, era dau dabe vakadodonu, era dau vosa vakadodonu, era dau nodra iliga matau na turaga na liuliu ni Burebasaga na itikotiko ni lotu i ke. Ke dua na gasala au kila ni curu mai kina ko koya me yaco me tamusuka yani me turaga qaqa, o koya e curu mai ena yasana ni vanua. E laveta ko koya na vanua ni duidui na sala eda curu mai kina ki na loma ni lotu, ka da kauta mai me da mai kena ivakadinadina. O koya e dau vakadinadinataka o koya na vanua e nona na Kalou. Au kaya tale, na irairai ni valenilotu kevaka o ni veiraiyaki, oya na irairai ni vakabauta i Waisea ena gauna mai biuti keda kina. Keitou sa yalo vakacegu na vica na macawa sa oti, keitou sa veivosaki na nona mataiwasewase me ratou sa laki raici koya. Au raica na irairai ni lakolako ya, sa dua na ka na kena rairai vinaka na yakavi ni siga ratou lako kina. Ni qai rogo mai ni sa kacivi ena mai na itutu vata ga kau tu kina oqo. A vakarogotaki kina ena imatai ni gauna ki vei keimami na ivavakoso na nona sa kacivi Waisea ena Siga Tabu sa oti. Cavuta na iotioti ni tukutuku ena mataka nikua, dua na ivosavosa rogo vinaka ra dau tukuna vakamalua vei keimami na neimami tubutubu mai Lau. Kevaka ga e dua era sa vuli vinaka na luvena, ena cavuti na vosa rogo vinaka, sa yaga na nodrau lotu. Kevaka e dua na ka me keitou cavuta ena mataka nikua, e yaga vakavinaka na lotu nei Waisea. Sa keitou vakadinadinataka ni sa yaga na nona vuvale, sa yaga ki vei keda vakaveiwekani ki na vanua ko Viti, sa yaga vakalevu sara vei keitou e Nawanawa. Me keitou na mai talaci koya nikua, ka keitou vakabauta tale ga ni sa na solia vei keitou na iotioti ni nona veivakalougatataki. Au sa duri saka tiko ena mataka edaidai. Au cavuta e vica na vosa mai na levu ni ka sa cakava o Waisea vei keitou. Ena vukuna saka na turaga na iVakatawa, Dabe, Dakuqu. Dua na vakatokai me luvena ka dredre me na tu cake nikua me tukuni koya. Na qase levu vakacegu era sa dabe tale ga ena mataka nikua, na ivavakoso ena loma ni valenilotu. Me keitou mai vakadinadinataka vei kemuni na veiwekani na vinaka kei na lotu vinaka nei Waisea Vabati ena mataka edaidai. Sa vosa ga na kena levu. Tiko saka na turaga na qase levu vakacegu. Tiko saka na turaga na talatala qase na wasewase Vatulele. Tiko saka na turaga na iVakatawa. Tiko na turaga. Ni tiko saka na mataveiwekani ni mai tiko rawa saka na siga levu edaidai. Tiko na ivavakoso lotu ni tabacakacaka o Nawanawa. Ni tiko saka na vei keitou mai na neitou koro ni vasu. Edaidai. Tiko saka tale ga na vei keitou ena Mualevu. Au tucake saka na siga levu edaidai meu gusu keitou na matavuvale. Ena vukuna na marama ni tina keitou, tuakaqu, kei ratou na ganequ, kei ratou na luvequ, kei ratou na guqu. Me tauca na neitou vosa ni vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani. Ena tauri na nomuni veiciqomi, tauri na nomuni yalololoma, yalovinaka, yalo vakalotu, basika vei kemuni. Me tiko rawa saka tiko ena siga edaidai, ni na mai talaca na noda kai na gone. Me dua beka ga na neitou lewe ni matavuvale, dua saka na makubuna e sega ni tiko vata kei keitou na siga edaidai, o Rachel Vunayawa, se tiko sara mai vanua tani. Tou sa vakanuinui tu na nomuni na dau veiciqomi tiko, kei na nomuni na veisetou tiko, kei na nomuni na veivakavulici tiko vei keitou. Uasivi vata kei rau vakatacini na rau veiqaravi kei na so na itavi sa tu me keirau dau qaravi. Keirau ni tavi ni keirau ni na vukei keimami tiko, na vukei keirau tiko, me keirau tomana tiko na veiqaravi ka sa dau veiqaravi vata kina na neirau qase. Keirau nuitaka tale ga ni oni na sega ni dau tu vakasuka. Mo ni tukuna vakadodonu vei keirau so na veika ka yaga me keirau kila, ka yaga me keirau vakavulici kina, ka yaga me keirau vakaitautaki keirau kina, me vaka na ivakarau sa dau vakarautaka tiko. Siga sara tale nikua e bibi tiko vei keitou. Ka ni siga nikua rau mai sota vata tiko kina kei na nona siga ni sucu. Tuakaqu, edaidai tale ga na nona siga ni sucu, sa siga tale ga me talaka kina na noda tai ni gone. Sa sega tale na ka meu vakaraitaka, au sa vakanuinui tu. Sa na gole tani na vakacegu, sa na noda tiko mai na vakacegu. Sa da na tiko voli mai ka da na qarava tiko, na tomana tiko na itavi ka sa tu mai me na qaravi. Ka sa tu tale ga na neitou itavi me keitou na qarava vei iratou na gone. Tu tale ga na neitou itavi me keitou na qarava kina veiwekani. Sa tu tale ga na neitou kerekere ki vei kemuni na veiwekani, na nomuni veivuke kei na neirau itavi me veiqaravi ki vei kemuni, kei na veivanua tale ga eso ka tu me keirau veiqaravi kina. Ni vosota saka vakadravudravua na neitou itavi vakamatavuvale, tou vakaraitaka vei kemuni. Nuitaka ni noda vata tiko na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Au kila sara tiko na vua na tinaqu, tuakaqu, kei ratou na ganequ, kei ira kece na gone. Me dua na neitou vosa ni vakavinavinaka kei na neitou kere vosoti kei na neitou vakanuinui vinaka. Ena vuku ni sa mai talai tiko na bula na nodratou tai na gone. Sa vakasaka na kena levu. Vakadeitaki kina noda ilakolako. Eda mai talaca tiko na wekada vakayago, na wekada vakayalo. Ena mataka edaidai o Ratu Aisea Vabati. Da rogoca na lesoni sa wilika tiko vei keda ena nona ivola na daunisame. Totoka na veika e tukuna na daunisame vei keda. Me vaka sa lomana na luvena e dua na tamata, sa lomani ira vakakina o Jiova era sa rere vei koya. Ni sa kila na keda ibulibuli, sa kila tale ga ni da sa kuvu ni soso. Ia na cava na tamata? Sa vaka ga na co, na nona siga. Sa vaka ga na senikau ni vanua, sa beta vaka kina ko koya. Ia sa liwava na cagi, a sa yali sara, sa sega ni kunea tale na tikina sa tu kina. Ia na yalololoma i Jiova mai liu sara, ena sega tale ga ni mudu vei ira era sa rerevaki koya, kei na nona ivalavala dodonu kei vei ira na luvedra, kei vei ira tale ga na makubudra. Sa vakavinavinaka ni rogo tiko vei keda na vosa vakaturaga, vosa vakavuvale, vosa na vanua vakaturaga e Kubu. Sa vakavinavinaka vua na Kalou. Raica na valenilotu ena mataka edaidai, sinai sara toka. E vakaraitaka tiko na turaga ni sa mai talaca tiko na dua na vuvale levu. Vuvale levu. Sema voli kina, e maroroi voli ena veigauna. Sara na ka dou sa cau kina ena vanua oqo. Sa nuitaka kemudou na gone, dou na nanuma tiko. E sa na ruarua, dou lako mai na rua na vanua qaqa, rau sa cau vakalevu ena vanua o Viti. Dou na maroroya na kena itovo, na kena ivakarau. Dou na cola na kena kauveilatai. Dou na cola tale ga na ivua ni noda vanua. Niu dau kacivi koya na Tui Naivi, sa qai dau sema mai o koya, Dreu, ia Dreu, me sa vakamoce vei kemuni, me masulaka tiko na nomu ilakolako i lomalagi. Me na lako vakavinaka, me na tiko mai, me tomana na itavi, me na vakaotia na valenilotu, na valenilotu, vakaoga mai kina, kei na noda itikotiko, me tovolea me kena maroroya. Na nomu iwasewase, na wasewase naba dua, dau oga kina vakalevu. Me tovolea me keimami tomana tiko na itavi au sa qarava oti mai ena vuku ni nomu itikotiko. Sa gole, gole tiko yani vakalevu. Noda iliuliu sara tu mada ga o Jisu Karisito. Mana. E dina. Luvati sara tiko na wa ni masarau ena ligadra na turaga, na turaga vakacegu, na turaga Tui Rasiga, na vakaturaga Ca'u Tabua, turaga Tui Boro. A masarau sa rogo tiko ena vosa, sa vosa ni tatau. Sa mai tiko ena lotu. Sa lako ena vakacegu, tiko mai na vakacegu. Sa lotu sara tiko vakaukauwa na bula. Sa dau vuvu tu ga o Jisu Karisito. Mana. E dina. Dou sa. Mudua, ye. Sa kerea. Ka sa tu ena liga ni Kalou. Eda sa na buluta kina na yagona. Ena soso ki na soso. Qele ki na qele. Kei na nuku ki na nuku. Meda nuitaka tiko ka vakadinata sara na bula tawamudu ena vuku i koya na Turaga o Jisu Karisito na noda iVakabula. Sega na dou sega tale masu. Turaga, keimami sa kerea na nomuni vakacegu. Keimami sa vakabauta na nomuni veivakalougatataki. Keimami sa vakadinata tale ga na nomuni loloma. Sa dau veimaroroi. Ni sa maroroi na bula, ka vakadeitaki keimami, keimami sa tu edaidai. Keimami sarava tiko na iyaloyalo ni wili gaunisala keimami na muria yani. Ni na muri keimami na nomuni loloma, ka na vakataudeitaki keimami na ivalavala keimami na vakaivalavala kina na bula oqo. Keimami sa bula lako e vuravura. Ni qai solia vei keimami na nomuni vakacegu, ka vakataudeitaki keimami na loloma sa uasivia na veika kece ga e kilai rawa. Na loloma ni Luvemuni ko Jisu Karisito, ka me sa vakatalei keimami, ka salavata kei keimami na nomuni loloma, na Yalo Tabu, edaidai me kakua sara ga. Binibini gona. Sa qai buto vei au, sa qai buto tu mai vei au na dusi qaqa. Sa rauti au, sa rauti au, au sa rui